Проект аттыгын бэйэм, проект кудуга оһоннаҕым дии. Бастаан буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын туохтарын үөрэтиэхпин баҕарар этим. Хайдах туох үлэлии турарын тыаҕа киһи бизнес тэринэн хөптүү, уонна тыа хаһаайыстыбатынан төһө барыстаах буолуо диэммин тыа бизнес диэммин икки видео устубутум киинэ. Онно баран кэпсэтэрбэр хайдах эрэ били сүөһү барыстаах диэн кэпсииллэр уолаттар, эдэр уолаттар буоллаҕа дии. Сүөһү барыстаах, сөпкө тайаннаххына, сөпкө аһаттаххына, элбэх үүтү биэрэр, элбэх эти биэрэр сөп диэн кэпсиилэр. Онтон буоллаҕына, уопсай хартыына көрдөхпүнэ, олох сүөһүбүт барыта эстэ турар, бу олох туох да барыга суох, меселхоз элбэх баахаччы уугар, эрээри олох барыта таннары бара турар диэн туох үөскээн кэлэр, хэп санаа үөскүү турар диэн, то эһиэми билэр буохтааххыт мунньахтарга сылдьар буоллаххытына. Онтон ити кирдери ортото ханан баары диэммин токкуйдаан көрөн баран, ээ бэйэм хотон туттар эбиппин диэммин атырдьах ыйын бүтүүтэ санаа кэлбитэ. Уонна санаа кэлэн баран бу туһааннаах уолаттары кытта сөпкө тайыннаххына, олох үчүгүк тайыннаххына дэ табыллыахтаах диэнэр кинилэр эрэннэрэннэр агро эксперт диэн тэрилтэ бар. Ол тэрилтэ буоллаҕына туохтары тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин курьердуур уонна сөптөөх аһылыгын, условиятын оҥорон биэрэн кинилэр показателлэрин үрдэтэр тэрилтэ бар. Ол ол ултарыта кэпсэтэн бараммыт уонна бу үбүлээһинин агрохолдинг Туймаада өйөбүлүнэн Петр Иванович Ефремов өйөбүлүнэн бу хотон тутулунна уонна бу экоферма диэн Туймаада агрохолдинг туохтара сүөһүлэрэ үчүгэй хааннаах элбэх үүтү биэриэх сүөһүлэр кэлэн тураллар. Онтон туохтан былаан диэн маннык бу ынахтар төрөөн бараннар били лактационная кривая диэн икки сыйдарыгар элбэх үүтү биэрэллэр онно максимальный результатка барыктаахпыт уонна бу чааһынай киһи ол үүтү ханна батарын сөбүй ханна диэн сөбүй туох субсидиялар бааллары хайдах хайдах балаһыанньаны диэммит ону барытын билиэхтээхпит.